IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Tenen, Idol Joan Kamen. Nagagidan ang nagkailesa dagiti 20 maysa nga agkaparehas manipo diti nagduduma a barangay iti ili ti Solsona. Sagot ti lokal na gobyerno iti mass wedding ceremony anaangay iti Laeng Kalman March 18, 2025 iti Civic Center iti nasao nga ili. Nagbinuligan nga aktibidad dayto iti Municipal Registrar's Office ken iti Commission on Population and Development Office para iti panangted ti Gundaway kadagiti nabayagan nga agtenden na mabendisyonan ti panaginayan ayatda. Indauluan ni Mayor Joseph De Lara ti seremonya ken ini matangan met dagiti miyembros ti pampamilyada iti nasamit a panasisinukat na kadagiti karida iti saga tunggal maysa. Libre anay paay dagiti wedding ring, bouquet, souvenir king cake iti kada agkapareha. Siraragsak dagitoy nga agkakapareha sa opisyal da nga agasawa ken addan dagiti marriage contract da amang ipaneknek iti mairehistro a panagmaymaytada. Kalpasan ti seremonya ken ti panakakablaaw ket adameg iti sang kabasit a panagsasango ken iti panagasasalada a nakipasanpay dagiti dadum opisyales ken department heads iti ili ti Solsona. Adapadaya, Idol Joan. Adapadaya, Adaletson. At sang kabasit, Idol Bernard. Perfect. Okay, alright. Nakidaya ka pa, Idol Joan. Naraman ang election, Idol Bernard. Na crispy mo na kulbat, Adaletson. At akulpet ng tanabayagan ng Adakulbat nan aya. Inyawid mo ko mga runtay kukod nan, Idol Joan. Okay, go ahead. Damag idi-ili di Solsona, Kagway 99.5 Basing Lawag, Idol John 15, Tatang,